voli odlaziti zubaru? Ja volim odlaziti zubaru. Ja održavam svoje zube. Perem ih uvijek poslije jela, ujutro, navečer. I ja volim odlaziti zubaru. Nije uopće strašno. U trenu mi pregleda sva moja 32 zuba. Dobro. Doviđenja. Ovo je priča za one koji ne vole ići zubaru. Ovo je priča o Darku. Darku! Da, svi u bližoj i široj okolici znaju Darka. Evo ga. Darko je izuzetan sportaš, no ima malih problema s prehranom. Obožava slatkiše. Bomboni, čokoladice, slatke, ukusne, keksići mekani. O, to si ti, Darko. Želiš li vječicu bombona? Izvoli, samo pazi, previše slatkiša, kvare se zubi. Ti puno vježbaš. Ja znam da je vježbanje zdravo, ali mislim da vježbanje nema nikakve veze s očuvanjem zdravih zubića.
šprica za zube i redovito pranje zubi. Nažalost, kod Darka to redovito pranje baš i nije bilo redovito. Darko, na stolu ti je banana. Pojedi ju i poslije operi zube. Darko, jel idemo u školu? Darko! Mama je rekla da moraš pojesti bananu. Da, jesi li oprao zube? Budem te tužila mami i za bananu i za tvoje ovo. Darko, nije pojeo bananu i nije oprao zube. O higijeni usne šupljine ne učimo samo u obitelji. O zdravlju zubića učimo i u školi. Upravo danas su učitelji u Darkovoj školi cijeli nastavni dan odlučili posvetiti zdravlju zubi. Mislim da se to Darku baš i nije svidjelo. Djeco, ovdje nedostaje jedan stolac. Molim vas, donesite ga. Marko i Darko, sjedite, a vi ostali stanite iza njih. Ali, gdje je Darko? Darko! Današnji nastavni dan posvetit ćemo zdravlju zubi. Jeste li svi danas ujutro oprali svoje zube? Ja uvijek perem zube. I ja isto. Zubi se moraju prati. Sve cure kažu da imam najljepši osmijeh. A ti, Darko, pereš li ti svoje zube? Darko vježba sa zubima i ima zdrave zube. Ovako. Djeco moja, očuvati zube zdravima možete jedino ako ih redovito perete i ako odlazite zubaru na kontrolu. Ne postoji vježba za zdrave zube. A sada, svi ustanite. Namoći ćemo pjevati i plesati pjesmicu koja govori o zubićima.
dogodilo, Ema? Zašto si tužna? Ništa. Pokušala sam Darku objasniti da mora prati zube i da jede manje slatkiša, ali naljutio sam na mene, neće me slušati. Nadam se da će naš tvrdoglavi Darko napokon shvatiti što je dobro za zube prije nego li dobije zubovolju. A sada ćemo imati sat engleskog jezika. I uz englesku pjesmicu naučit ćemo kako se peru zubići. Nadam se da ćeš kod kuće isto tako pratiti zube, Darko. Joj, Darko, kako tebi smrdi iz usta. Ti stvarno moraš prati zube. Učiteljice, mislim da više ne mogu sjediti sa Darkom. Stvarno mu smrdi iz usta. Dobro, razgovarat ću s Darkovom mamom. Sljedeći sat imat ćemo tjelesni. Halo, ovdje je osnovna škola Karla Karlića. Trebamo hitnu pomoć. Jedan dječak se osvijestio. Da, dobro, doviđenja. Darko. Darko, što te boli? Darko, šapne. Boli te zub! Zub! Pa ti moraš ići zubaru.
Ne vodite brigu o svojim zubićima, pa naravno da vas jednog dana može zaboliti zub. Darku se to upravo i dogodilo. Čak se i onesvijestio od velike zubobolje. Učiteljici nije preostalo ništa drugo nego da nazove Darkovu obitelj. Molim. Ovdje je Darkova starija sestra. Što? Darka je zabolio zub. Vraća se kući. Dobro, u redu. Odveću ga zubaru, hvala. Halo, mama, Darka je u školi zabolio zub. Da, znam. U redu, ja ću ga odvesti zubaru. Čini mi se da dolazi. Ajde, bok. Dođi, Darko, sjedni. Znači, u školi te zabolio zub. Jedeš previše slatkiša. Ne vodiš brigu o svojim zubima. Darko, pa tebi jedino može pomoći zubara. Čekaj, Darko. Darko, stani. Darko! Žao mi je, ali jedino ti zubar može pomoći. Eto, došao je i taj dan. Darko kod zubara. No nije sve baš išlo tako glatko. Iako ga je bolio zub, Darko je i dalje bio tvrdoglav i nerazuman. Hajde, Darko, idemo. Obećajem, ništa nećeš ni osjetiti. Dobar dan. Dobar dan, doktore, ovo to je moj brat i jako ga boli zub. Molim vas, pomozite mu. U redu, pričekajte. Eto vidiš, ti lijepo pričekaj, a ja ću kasnije doći po tebe. U redu?
Izvoli, Darko. Ništa ne boli, samo da znam. Ah, svačam, invalidi imaju prednost. Izvolite. Znam da ćeš sada reći da cure imaju prednost. Izvoli, Ema. Samo hrabro, Darko. Darko, znam da ću ti sada reći da nisi oprao zube. Nema problema, četkicu imaš. Tu je i stolac, sve što je potrebno za pranje zubi. Pasta. I voda. I postojeva. Trlje zube. I to ja. Darko, mislim da je vrijeme da pogledamo tvoj zub. Koliko često. Pravo. Tad je kasno. Nama poznat strah. Svaka priča ima kraj. Ali bude sretan kraj. Zato peri zube svaki dan. I poslije jela, Jer to je dobar plan. Al ovaj bude sretan znaj. Zato peri zube svaki dan i poslije jela